Nembag bigat tayo amin kakabsat, iti dinay ito na santuan na misa, intay mandanggayan ti pagyaman ni Mr. and Mrs. Rogelio Kiming, Diosdado Asildo, Pamilya Alban, Maxima Callejo, Pamilya Kapos, Kalintay Metdanggayan, ay Karkararagan di Kararwa ni Anton, Simon, Jocelyn, Nina, Felix, Catherine, Junjun, Milagros, Anselmo, Gloria, Lourdes, Imong, Isang, Ansyong. Tumakder tayo. Ayan nga iling akong sagrada nga iling papaling ay may sa tayo nga iling na ariyan nga sagrada nga iling papaling ibulan nakay nga rotinagan na ibinitay nga roti gloria ibutak ay narog pinalimbag na wehintay amin ikanta agbyag tao Kristo nga arit ikatya agbyag ni arit langit kendaga isang alubong noy kenak dayo kenka darong betlae naitan o dakan itinagan di Ama ken ti Anak ken di Espiritu Santo ti Apo adda kuma kada kayo kakabsat rambakan tayo ti piyesta daytoy nga gimong tayo ti ni Apo Nazareno nga iso inted na ti biag na kastamat nga rambakan tayo ti panagbunyag ti Apo babaan ken kuana imparangaran na ti kinasiasino na nga iso ti anak ti Dios nga iso ti pakaayaywan na agtalit tayo ken kuana ti panalaknib pamindisyon ken panangited na kadagiti grasya na pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon dog na paimbagan dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno yabang dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabait na kami Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Dios kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Dayday dayaw ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kamagwa, hindi ko'y nagagapya, kadagiti tattao anay bagti panag, naknakenda inulan nagdaka itanuk daka pagnupaban daka daydaya wenda pa agyaman pangken ka bago iti na indakla adayam mo
apo, Jesu Kristo, inasantuan, siksika, ti apo, siksika, iti kangangkuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Umararag tayo. O Diyos, nagparang tibugbog tong anak mo, babaan tinapaypay so akinatao mi. Ipaay mo ka di, kada kami amang digdig amayasping kam kenkwana, no maipanggap iti bagi, maikarikam kumaama pabaro, tapno mayasping kampay, kenkwana maipanggap iti kararwa, gapo ken apo Meso Kristo ng anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Asa. Daytoy maibasa nga adaw iti libro ni Propeta Isaias. Adtoy ti adipen ko, apinilik ken pakayayo ak. Kunati apo, daytoy ti adipen ko, nga itanok ko. Ti pinilik ken pakayayo ak. Inikak iti panakabaling ko, ket yegnan to ti kinalinteg kadagiti aming anasyon. Dinto agpukaw, dinanto met ipigsa ti unina, ket dinto agbitla kadagiti kalsada. Naasin to kadagiti nakapsot, ken tulungan nanto dagiti awan gaway na. Yegnan to ti agnanayon ang hustisya kadagiti amin at tao. Dinanto pukawen tinamnama wenno tutured na. Ket ipasdek nanto ti kinalingted iti daga. Sigagagar dagiti adayu adaga amang ururay ti panang sursuro na. Siyak nga apo, inayabang ka, iningkam ka ti panakabalin, tapno kitaen amang ipakat iti hustisya iti daga. Sikati panakabagik amang yeg iti lawag kadagiti pagilyan. Luktam to ti panagkita dagiti bulsek. Ket waya-waya am to dagiti naipisok iti nasipnget a pagbaludan. Tisi au ti apo. Yamatay ti Diyos. Kapyati bendisyon ti apo kadagiti tattao na. Kapyan bendisyon ti Apo, dagiti tattao na. Idaydayaw yo ti apo, da kayo anay langitan a parswa. Itanop yo ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw yo ti nagloryaan anagan ti apo. Inton agparang tinasantuan, agparintumeng kayo iti samuanan na. Agalungang titimek ti apo ti rabaw dagiti baybay. Ket mangeg titimek na iti rabaw dagiti nalawa a taaw. Mangeg titimek ti apo, ti amin na panakabalin ken dayag na. Sungban. Titimek ti apo pagkentayagan na dagiti kayo anang rugbos. Ket iti templo na iriyaw ti amin daytoy. Dayag iti Dios, itorayan ti apo ti layos, agari ti agnanayon. Sungban. Kapyan bendisyon kadagiti tattao. Ti may basa na daw ti arami dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ije balay ni Cornelio. Makita kanto nga awan tao maidumduma ti Dios. Awaten nati siya sino man nga agbuteng keng kuana ken agarami tinalinteg. Uray anya anasyon tinagtaudan na amuyo ti saungen ti Dios ti Israel. Idi impakaamuna tinaimbag adamag may papan ti kapya gapu ken Hesukristo nga apo ti amin a tao. Amuyo anay dumduma a mapasamak ana aramid ti amin nga Judea. Anang rugi ijay Galilea kalpasan ti panangikasaba ni Juan ti bunyag. Amuyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret ken ti panangted ti Dios ken kuana ti Espiritu Santo ken pannakabalin. Napan ni Jesus ti amin a lugar nga nagararamid iti naimbag ken napapaimbag kadagiti naparparigat ti diablo. Gapu taadda ken kuana ti Dios.
ti sao ti Apo. Yaman tayo. Sa uwa makaitagkiyak na ngayon nabiyag. Alleluia, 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 Alleluia. Kataken ka, dagiti sa uwa makaitagkiyak na ngayon nabiyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ka. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka o Apo. Dimteng ni Jesus ijay Jordan. Anaggapo ijay Galilea tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus. Siya kuma tirebeng na abunyagam. Ngem apay nga umay ka kanyak. Bay ama aramid ita daytoy tapno matungpal amin na kinalinteg insong bat ni Jesus. Immanamong ngarod ni Juan. Apaman anabunyagan ni Jesus simmang at itidanom. Ket adtoy naglukat ken kuana ti langit. Nakita na ti Espiritu ti Dios a bumagbaba akas may sa akalapati a nagdisso ken kuana. Ket kinuna ti may sa timet a naggapo sa dilangit. Daytoy ti dongdongwet nga anak apakaay-aywak unay. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Daya ti may paiken ka o Kristo. Good morning. Happy Fiesta. Kanyayo dito'y Sisa Nazareno. Ket ti gusto nga reading tayo iso daytoy panakabunyag ni Apo Jesus. Kalpasan na di kalman, imparangarang ni Apo Jesus ti kinasiasino na, anyat imparangarang na kanya tayo, imbaga ti timot ti ngato nga iso ti anak ti Diyos. Iso mula dati imbaga na taktakunan, imparangarang na, daytoy ti dongdongot nga anak, apakaay-aywak unay. Kaya't nga sa uwan, dayjay aramidan ni Apo Jesus iti panangisuro na ti panagbiag na dito'y daga pinanagnakan ti ama nga iso anak ti Diyos imparangarang na kinagasat dagiti nakakita dagiti nakaimatang dagiti nakangnged agraman ni San Juan Bautista ti panangipanagnak ti ama nga ni Apo Isos iso ti anak na ngamno mampay kasta adu awagas ti panangipakaammo ni Apo Diyos panangiparangarang na ti kinasiasino na kanya tayo kadla kuma daytoy piyestaan tayo. Dito'y Nazareno. Dito'y Pilipinas na pigsa ti debosyon. Ti Nazareno. No, haan nga ti debosyon kini Apo Nazareno, uray dato'y north, mapanda amin iya sentro iya Manila apaya. At dangamin daytay padas, experience kanya tayo ang Pilipino, nga ni Apo Nazareno, iparangarang natin kinasiasino na, uray haantay mai-explain. Uray no haantay maisurat na inya di nga padas at data di na nga apaya nga kasla matukay tiri na dagiti Pilipino. Kinagasat tayo ko na dagiti nang iparangarangan ni Apo Jesus ti kinasiasino na kasla pangarigan di panagbunyag na ngam kadagiti nga banbanag iparainana ni Apo Jesus kanya tayo ti kaadda na iti sibay tayo. Kanayon nga ipari na ni Apo Jesus kada tayo, tidungo na kada tayo. So kan tiyawak dagitay mangalap ijay dili idi nagsasarunong nga nagado tinaalada. Uray akan niya yumat niya. Pagamuan nagsasarunong mga hantay makatapog. Apaya na angin, di tayo maamunan niya ti rason. Kasi akala ko malite nga haan nga mabalin ngamin nga kuka ay bagana nga kuka tay amin ti lubong. Nahanday nga mabalin nga ipapilit nga kukatay amin. Haan nga mabalin nga imay tayo dito'y lubong nga agtutuok iti bisin.
agtutuok itirigat, agtutuok ti pannakairo, haan mo mabalin na kasjay. Tano mairurumon ti tao na ni Apo Diyos, iparit na maglaang ti dungo na kadatayo. Kanyat ibagbagana dito kakabsat, uray ti inaldaw-aldaw apa nagbiag tayo, kadagiti babasit apasama, nori naen tayo, ti kaadda ni Apo Diyos kadatayo, iparparangarang na ti kinasi asino na. Uray kadagiti padas tayo, uray kabasitan nga sakit mo na duma, nubigbigan tayo, iparangarang ni Apo Jesus, ti kinasi asino na kanya tayo. No umimbag ka, iparparangarang na nga adda Diyos nga mangagas. No mabisin ka ta adda itid na nga karaon, iparparangarang na nga adda ti Diyos nga mangbirok, mangitid ka dagiti kasapulan tayo. Kastoy ti kinamanagayat ni Apo Diyos kanya tayo. Kastoy ti kinadungo na kada tayo. Tada kay kung kunadangag, adda di kanta nga, malilimutan ba ang ina ang anak na galing sa kanya kunana. Ngam di diyan naman tayo magbaling nga lipatan wan Apo. No agtalat tayo gini Apo Diyos. Haan na tayo ang mabalin abay-bayan at tao na. Iso nga agdalat ta kumadijay ay galad, agdalat ta kumadijay pamati, agdalat ta kumadijay panagtalat nga ni Apo Diyos itid na dagiti kasakulang tayo. Ipaay na dagiti kasakulang tayo. Tahan na tayo mabalin nga baybay ti Diyos tayo. Haan na tayo mabalin nga panawan. Kasta ti kinamanagayat ti Diyos. Ita natipon-tipon tayo. Iti dahito nga piyesta, natipon-tipon tayo ita agundaway. Umar-araraw iti Diyos. Dumawat iti bendisyon na. Dawatin tayo, ta ipaay na dagiti kasapulan tayo, nang runa ti pagbiag tayo. Tinatal na secure a pamilya, na urnos a komunidad, ta dahito yung mati kasapulan tayo. Tauri ka sanikwa tayo, amin asanikwa, nohan nga na urnos ti komunidad tayo, ti pamilya tayo, awang maglati mama ay na. Ikan na tayo kumati nasaya at nga pagbiyagan. Tamang namnamatay lapta nga rod iti grasya na. May kadua niya dito, sa lakniban na tayo ti amin na peggad. Hantay mapuputan tata ti panawin. Hantay nga mapugtuan ti panawin. Uray nga tano adda, uray ko na tayo nga high-tech ti lubong tayo pagamuan. Adda lata, umay nga didigrahan niya tayo. Masapol nga agdaydayaw, masapol nga agtalag. Tani Apo Diyos haan na tayo nga baybayan. Ikararagan tayo ti tunggal pamilya iti dayto nga sisa. Sapay kumata ni Apo Diyos ti agari, ni Apo Jesus ti agbalin nga ari tayo iti pagtaengan. Ari ti kinamanagayat, kinapakumbaba, panagkikinnaawatan, panagsisinnaranay, kinapudno no adda daytoy agar-ari ni Kristo. Aladanggay, dagup-dagupan tayo, dagiti kararag tayo, dagiti panggap tayo akas pamilya. Ikararagan tayo dagiti kamang ti pamilya tayo nga adda iti adayo kadagiti nga gundaway. Haan nga makipagkaysa kanya tayo. Ikararagan tayo dagiti agsak sakripisyo para kada tayo. Sapay kumata amin na pampamilya ni Apo Jesus ti agari isuna kumati mangidaulo kada tayo. Itultuloy tayo nga rod dayto na santuan a misa. Tumakder tayo, lolwon tayo ti mamati ap datay amin. Mamatiak iti Diyos Ama man nakabalin amin, anong marasway ti langit ken daga. Mamatiak met ken Hesus Kristo bugbog tong anak na kinapo tayo. At imao ti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na kaiket na itanem. Imulog iti ayang iti natay, nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti maranawan ti Diyos Ama man nakabalin amin. Agpapunto sa diyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnaan dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbaso, at ang met panagungar ti paging ken biyag nga inayon. Aramidan tayo ti panagdaton.
sagot ni kandat na sugi ayat mo. Magdar tayo, kung mararag tayo, kakabsatap na tayo, kanda iti adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Di Apo, awasan na kumaday ito yadaton kadagita imam. Kat may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamit a pagimbagan tayo, ken di kagagupan tinasampan nga iglesia na. O Diyos na amami, rambakan mi ita, ti panangipablaak mo ani Kristo ti ayatem nga anak mo. Iso gapo ti kaasi na, binugwan na ti lubong kadagiti basbasol na, awatem kadagiti daton mi ama kat maikaysada iti sakripisyo ni Kristo, iso nga agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda ko mga kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Dada si tatagay di Apo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. May kari kay trumpet. Pudno na ya may karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gadag nanayon a Dios tababaen di panagbunyag ni Kristo ijay karayang Hordan impatuldom ti baro apakabut pan nakabugbo ti kararwa babaen tay ti mag-anaggapo sa dilangit insuro na kami tapno patyen mi ati anak mo. Podno anak ipagbiag kadagiti tattao. Babaen met tayo ulog ken kuana ti Espiritu Santo, iti kita ti kasla kalapati, impakaammom kada kami, adinanaam tilana ti ragsak ni Kristo nga adipen mo, ket imbaon mo ang mangikas kasaba ti ebanghelyo kadagiti nakurapay. Anansata makidanggay kami kadagiti bilag ti langit, ket ditoy daga, ikantami ti pakaidaydayawam ket dili agsarday konami. Diyos dagiti amin na paswa, ilangit ken daganap nula, iti pakay daydayawan. Usana iti pangatwa, madaydayaw ti umay. Irinat ti ako, usana ti kagatwa. Pudnoon ay Apo, abiit ka kinasanto, kat si katigubwayan, ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamangpasanto, kadagito'y adaton. Tapno pagbalinam, kati paay mo ida, kada kami abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagit isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kadaminong kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayin ti krus mo, kanin ka panagungar, inakam insalakan. Sika manlugod sa malugod. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan di kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayo paay mo ama ikari kami, nadda dito'y saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo,
Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam tayap na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagap o ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin na Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, kadwalwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami, nagdat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumakipagariam, matungkal kumatinatem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw ito'y, tikanen mi, tipatinayon ngaldaw, pakawanem met kibasol mi, akasmet pamakawan mi, tibasol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan no manugot isulisog. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Tapuan ito ray, panakabalik ken dayaw, jagnanayon na dito. O apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatit kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo kapya. Maikat kadagiti basbasol ti lubong kaadyan naman. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaadyan naman. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karinang may kakanyang, hindi may salaong sa mga paimbagmon ti kararwa.
Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo da kami anataraunan tinasantuan na parabor mo, dawaten mi nga aramidan ta kaasim, ngay palubos mi, ngay papuso mi adinggan ti bugbog nga anak mo, iti kasta pudno a managanan kami, ket napaypayso kami nga anak mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan ti na Santo na misa, niya ti piniliyo, procession, wano, agdigos ka no mag, aglibot iti baybay, wano dito, agpili kayong taon niya, pang respeto tayo, iti ladawan, ti patron tayo ni Apo Santa Nazareno. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumari. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Libo ka ulit.